Queridos hermanos, en este sábado vamos a rezar el segundo día de la novena en honor del Señor y de la Virgen del Milagro. Gracias por acompañarnos, por sostenernos los unos a los otros en este caminar de la historia de Salta. Dulce Jesús mío y mi crucificado Señor, indigno de ponerme delante de tus ojos, me postro avergonzado a tus pies, confesando la multitud de mis culpas con íntimo dolor de mi alma por haberte ofendido. Herido vengo, médico divino, a buscar mi remedio en tu benigna misericordia y te propongo con todo mi corazón la enmienda. Dulce amor mío eres sobre todas las cosas, ten piedad de mí. Acuérdate, Señor, que tu amor por mí te puso en esa cruz. Y no te acuerdes que yo, como ingrato y desconocido, me olvidé de tu paternal amor. Si a ti que eres mi Padre no vuelvo los ojos, ¿quién otro se compadecerá de mí? Señor Jesús, ¿cómo te ofendí? ¿Quién de dolor muriera a tus pies? Pues amándome tanto, me atreví a ofender a un Dios tan bueno, tan santo y tan amable. Pequé, Padre mío, contra el cielo y contra ti. Ten misericordia de mí. Amén. María Purísima del Milagro, con tierno amor te inclinaste a pedir a tu soberano Hijo, cuando enojado por nuestras culpas, quiso destruir la ciudad de Salta con aquellos espantosos terremotos. Tú cual otra hermosa Esther, puesta delante del supremo Rey de los cielos, mudando de colores, pediste por la libertad de este pueblo. Concédeme, Madre mía del Milagro, que de tal suerte cambie mi vida, que si hasta aquí he caminado por los caminos de mi perdición, olvidado de mi Dios y Señor, de hoy en adelante solo reine en mi corazón tu maternal amor, y que corresponda yo, amante y agradecido, a las obligaciones de hijo de tal madre. No permitas, madre mía, que se vea malograda en mí tu poderosa intercesión, que todo lo puede conseguir si no apartas tus purísimos ojos de este miserable pecador. Concédeme lo que te pido en esta novena, si es para mayor honra y gloria tuya y bien de mi alma. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios de mi alma, ¿qué hubiera sido de mí en aquel momento si no hubieses usado de tanta misericordia? Yo estaría en el infierno donde gimen sin remedio los insensatos cuyas huellas seguí. Te doy gracias, Señor, y te ruego que no me abandones en mi ceguera. Digno era de que me hubieras retirado tus luces, pero veo que tu gracia no me ha abandonado. Oigo que me llamas con ternura, me invitas a conseguir el perdón y a esperarlo todo de ti, a pesar de las grandes ofensas de que soy culpable. Sí, Salvador mío, espero que me recibas por hijo tuyo. No merezco llamarme con tan amoroso nombre, pues tantas veces te ofendí. Padre, pequé contra el cielo y contra ti. No merezco ser llamado hijo tuyo.
Sé que buscas las ovejas descarriadas y que te consuelas abrazando a tus hijos que andan perdidos. Padre mío, me arrepiento de haberte ofendido. Me arrojo a tus pies, abrazo tus rodillas y no me retiraré hasta que me hayas perdonado y bendecido. No te dejaré si no me bendices. Bendíceme y haz que tu bendición me lleve a un intenso dolor de mis pecados y a un ardiente amor para contigo. Te amo, Padre mío, te amo con todo mi corazón. No permitas que jamás me separe de ti. Prívame de todo, pero no me prives de tu amor. María, si Dios es mi Padre, tú eres mi Madre. Bendíceme tú también. No merezco ser tu hijo. Admíteme por tu esclavo. Haz que sea un siervo que te ame tiernamente y que confíe siempre en tu protección. Dulcísimo Señor del milagro, perdona mis pecados y libra por tu misericordia a la ciudad de Salta y a tus devotos de todo castigo. Concédenos esta gracia por intercesión de nuestra protectora, tu dulcísima Madre, la Inmaculada Virgen del Milagro. Amén. Atributos de María. Sol. Purísima Virgen del Milagro. María, Madre admirable, Milagro de la Gracia. El segundo atributo que simboliza tu original pureza es el Sol. Alcánzame, soberana Reina, de tu Santísimo Hijo, Sol de Justicia, que con los rayos de su divina piedad ilumine las tinieblas en que camina perdida mi alma, para que, conociendo la ceguera en que he vivido, sepa llorar mis culpas y al calor de tus cariños se deshagan en lágrimas mis ojos. Pues siendo tú mi reina y protectora, me atreví a ofenderte y a despreciar tu gloria. Que purificada mi alma con la contrición de mis culpas, merezca ver en la gloria el verdadero sol de justicia que nació de ti, Jesucristo nuestro Señor. Amén. Soberana emperatriz de los cielos y la tierra, dulcísima madre de pecadores, madre del milagro, en esta tu elegida ciudad en la que muestras tu amor, mírame con semblante risueño. Aunque pecador y desagradecido, soy hijo tuyo y te venero y amo como a madre amorosa y admirable. Creo que si en mí empleas tus purísimos ojos, no me ha de desamparar mi Señor Jesucristo. Porque a los que tú tienes bajo tu patrocinio, Él les muestra especial amparo. Te imploro, Madre mía del milagro, que no desprecies mis ruegos. Si cuando no te busqué como pecador, tú solicitabas mi amistad porque deseabas mi salvación, ¿cómo ahora que con tanta ansia te busco, me has de negar tu amparo, tu patrocinio y favor? Merezca yo tu poderoso brazo, ahora que arrodillado te pido, me lleves de la mano a tu amado Hijo crucificado, para que viendo mi dolor y arrepentimiento de mis culpas y pecados, que deseo sean mayores que los que han tenido los más penitentes santos del mundo, me atraiga a Él y me dé a beber de aquella sangre de tu amoroso costado, que es todo el precio de nuestra redención, y viva solo en Él, huyendo del mundo y de mí mismo. Amén. Delante del Señor crucificado, profesamos nuestra fe. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un solo Señor, Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres y por nuestra salvación
bajó del cielo y por obra del Espíritu Santo se encarnó de María la Virgen y se hizo hombre. Y por nuestra causa fue crucificado en tiempos de Poncio Pilato. Padeció y fue sepultado y resucitó al tercer día según las Escrituras. Y subió al cielo y está sentado a la derecha del Padre. Y de nuevo vendrá con gloria para juzgar a vivos y muertos, y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, Señor y Dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, que con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria, y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una, santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados. Espero la resurrección de los muertos y la vida del mundo futuro. Amén. Amantísimo Jesús mío, hermosura eterna de la gloria, tú eres mi Dios crucificado y todo mi bien, justo juez y piadoso Padre. No contento tu amor con haber bajado del cielo a la tierra a buscar al pecador, haber derramado tu sangre en el altar de la cruz y haber instituido el sacramento eucarístico de tu cuerpo y sangre en la Santa Misa, quisiste venir en tu milagrosa imagen a esta ciudad de Salta a buscar como pastor divino a la oveja perdida. Cuando más olvidada andaba de tu singular amor, hiciste estremecer la tierra con espantosos terremotos y revelaste a tu siervo que no cesarían hasta que te sacasen por las calles. Te suplico, mi Dios crucificado, por tu mansedumbre, sosiegues la inquietud de mi espíritu para que pueda corresponder agradecido, buscándote solo a ti, descanso de mi alma y mi único bien. Si por haberte ofendido temblase mi alma de llegarse a ti, dale voces desde esta cruz, diciéndole interiormente: mira, hijo mío, cuánto sufro por tu amor. Y tú, ¿qué es lo que haces por mí sino solo ofenderme? Ven a mis brazos, que yo clamaré a mi eterno Padre diciendo: Padre, perdona a este hijo ingrato que no ha sabido lo que ha hecho al haber despreciado a su Dios y Redentor. Si todavía tu amor retira de mí los ojos de su piedad por mi ignorancia e ingratitud, mira a tu madre, María Santísima del Milagro, mi protectora, por cuyos méritos y piadosa intercesión espero se calmarán tus enojos y me darás la gracia para que pueda servirte en esta vida y alabarte en la eterna. Amén. Dios te salve, Madre, Reina de los cielos, esperanza nuestra, refugio y consuelo. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Si son nuestras culpas muchas en extremo, tus misericordias son más con exceso. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Ya el castigo estaba sobre nuestros yerros, mas lo detuvieron tus piadosos ruegos. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Al pie del sagrario, allí intercediendo, el perdón pediste de nuestros excesos. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Mudando colores tu semblante bello, a entender nos dio tu pena y consuelo. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Empeñada estabas y echaste tú el resto, para que el castigo no tuviese efecto. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Perdona, decías, mi Dios, a este pueblo,
sino la corona de reina aquí os dejo. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Yo por fiadora salgo en este empeño, y a mi cuenta corre no más ofenderos. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Confundirte quiso el dragón soberbio, pero con tu planta le quebraste el cuello. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Haz, Madre y Señora, que todos logremos el fruto después de aqueste destierro. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. En esta novena que humildes hacemos, nuestra petición por tu amor logremos. Virgen del milagro, gloria de este pueblo, en quien siempre haya todo su remedio. Santísima Madre del Milagro, ruega por nosotros. Santísima Madre del Milagro, ruega por nosotros. Santísima Madre del Milagro, ruega por nosotros. Señor del Milagro, ten piedad de nosotros. Señor del Milagro, ten piedad de nosotros. Señor del Milagro, ten piedad de nosotros. Hermanos, los invitamos a compartir la celebración de la Eucaristía desde esta casa del Señor y de la Virgen del Milagro. Queremos de esta manera sostenernos los unos a los otros en esta hora difícil, no solo para nosotros, es para todos los argentinos, es para todos los hombres del mundo. Experimentamos nuestra fragilidad, sostengámonos en nuestra fraternidad.